Милям студиямы нырысетӥ туннэ нунал понна куномы, соин тодматоз Юргис. Ӟечбуресь, эшъёс, туннэ куномы Удмурт кун университетысь дышетӥсь, кылтодосъя кандидат Вера Григорьевна Пантелеева. Сое тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр, тужгес но журналистика удысын, котькинэ егитъёсты со дышетӥз. Ӟечбуресь, Вера Григорьевна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Таӵе енопъёс пӧлын пукыны туж капчи но шулдыр дыр. Ми туж шумпотӥськом Юргисэз пумитаны, потом, малы ке шуоно, Юргис котьку ми доры чебер, чебер нылкышноосын лыктэ. Да. Али тани блицъёсты учким, валамон, кӧня адями сомында ик малпанъёс. Нош Вера Григорьевна, огъя туала йӧскалык журналистика, удмурт журналистика сярысь мон верасько, кызьы со адӟиське палэнысен учкыса, тодосчилэн синъёсыныз учкыса? Ну, мон шуысал, мон туж ик палэнысь ӧвӧл, малы ке шуоно, тани 20 ар пала ужасько ини Удмурт кун университетын журналистика факультетын, соин ик удмурт журналистикаысь туннэ ужасьёс, ваньмыз но тросэз мон пыр но дыр потэмын, со сярысь ми вераськиськомы дышетскон куспамы но. Одӥг ласянь, мукет ласянь, мон ведь палэнысь ӧвӧл, малы ке шуисько, мон лыдӟисько, учкисько, кылӥсько, мар тӥ ужаськоды. Соин ик, мар шуысал, умойзэ но умойысен кутско дыр. Умоез мар? Вань умоез но? Вань умоез но. Тани шуомы, оглом, мон потэ, всё-таки журналистъёс тыршо, дыр сьӧры уиськыса, выль кыӵе ке но проектъёс дасяны, выль кыӵе ке но форматъёсын ужаны, со утчанъёсазы вань тунсыкоез но. Тани шуомы, «Удмурт дунне» поттыны кутскиз «Дарт». Мынам солэн аслам тоже вань дунъетъёсы, но оглом со кутскон, со умой, со мед луоз. Малы ке шуоно, пуштросэзъя но, мукетъёсызъя берлогес можно вераськыны. Собере шуомы, тани асьмеос но тани пукиськомы, вал «Шундыберган», кыӵе ке но мугъёсъя со ышиз но, со инты буш ӧз кыльы, мукетыз проект кылдэ, шуомы, али гинэ татӥ кариськоды, малпасько, амбициосты трос, мылкыдъёсты сэзесь, вань, соин ик мар ке но умоез пӧрмыны кулэ. Вань, шуомы, малы ке шуоно проект, со аналитической пуштросэзъя, кызьы валасько, солэн, ну, со сярысь, может, верасько на, солэн, мыным потэ, урод палыз, туж вакчи со передача, мыным уг тырмы дыр ласянь, кутско гинэ, собере ини дугдо. Пуштроссэ валмытса уг вутто, уг вутто, вот со, но малпасько, со огъя ведь удмурт журналистикаен гинэ герӟаськемын ӧвӧл дыр, отын аслаз коньдонэн но герӟаськем ужпумъёс и так далее. Нош вот со умой утчанъёс. Нош оглом маиз уг кельшы. Вот тазьы ӵошатыса мон шуысал, туннэ удмурт журналистика всё-таки со тымет. Кудӥз тыл пельтэмъя гинэ кӧня ке вугыръяськылэ. А мед луоз вылэм со зарезь, вугыръяськись но тулкымъяськись зарезь. Малы ке шуоно, мыным потэ, удмурт журналистикаын ӧвӧл сыӵе брендовой адямиос, журналистъёс, кудъёссэ мон туннэ мед пусйысал, шуомы, соос совето вакытысь журналистикаын удмуртъёс пӧлын вал, сыӵе кӧня ке фамилиос, кудъёссэ вераны, кык-куинь фамилиос кулэ луиз ке, шедьтом. Туннэ сыӵе яркыт кизилиос, кудъёсыз вот сыӵе мед, ну, тодӥсько, вот, действительно, бренд профессиын мед луозы, ӧвӧл куртчылӥськись журналистъёсмы. Вот, кудъёсыз, соин соглаш. Кудъёсыз, кызьы шуо ӟучъёс, на то и щука, чтоб карась не дремал. Вот, чипемы ӧвӧл, мыным потэ со озьы. Со кышканлэсь кылдэ. Улонлэн. Будэтоно-а со, яке калык тодысал ке, тодысал ке, мон та юанлы валэктонэз, мон валэктысал. Меӵак вераны уг тодӥськы, малпасько, татын трос пӧртэм мугъёсыз. Одӥг ласянь, ну, одӥг ласянь, вообще ведь быдэс журналистика но сыӵегес, асьмеос гинэ ӧвӧл. Шуомы, постсоветской журналистика, да, тэтэ карон вакытэз практически, конечно, ортчиз ини, 20 ар ортчиз ини, соин ик кыӵе ке но выль фундамент вылын, выль инъет вылын кыӵе ке но выль мар ке но, вот, личностьёс но кылдыны кулэ, шуомы. Может быть, со дыр ласянь вакчи на, 20 ар, со вакчи дыр. Мукетыз, ну, кышканмы но дыр вань. Ӧвӧл-а, вань. Таӵе ӧвӧл-а меда, тани шуом, куртчылӥськисез ӧжыт шуиськом ӧвӧл. Тани шуом, вань сыӵе адямиос. Будыны кутско но, соосты асьмеос ик зӥбиськом. Ну, со ведь номыр вылез ӧвӧл, велосипед, со котьку но вал, со котьку но вал. Ну, одӥг ласянь, мон сое али уг вера, удмуртъёс удмуртъёслы ик, шуом, зӥбо, мукет зӥбисьёс но вань, кивалтӥсьёс паласьын но, шуом. Соин ик вообще ведь журналистика со секыт уж, зӥбон гинэ мар, асьмеос тодӥськом, ыбыло но соосты, соин ик мар ватонэз, егитъёсты ум кышкатэ соку. Ну, нет, оглом журналистика удысэз вераськом ке. Соин ик, вот со ведь сыӵе, со тунсыко но, кышкыт но, ваньмыз отын вань. Кышкыт но, ваньмыз вань. Удмурт журналистъёсты та дырозь ӧз ыбылэ на, малы ке шуоно, асьмеос сюбеггес ужаськом. Инмар мед утёз, Инмар мед утёз. Сюбеггес ужаськом кадь ик потэ, Вера Григорьевна, ми. Ну, асьмелэн вань иворъёс, зэмзэ иворъёсын асьмелэн возьматыны быгатӥськом огъя дунне вылын ортчись, шуом, иворъёсты, Россия асьме элькунын, но со пичи сюжетэн, вакчи иворъёсын гинэ ортчо. Мон валай тӥледыз. Программаосты нимысьтыз, шуом, кыӵе ке но. Валай, тӥ вераськоды сыӵе новостной журналистика сярысь. Со действительно асьмелэн вал, со котьку но вал, со ӧрын ужасьёс но трос гинэ. Нош ӧвӧл дыр вот аналитической журналистика удысын ужасьёс. Ӧвӧл зэмос аналитикъёс, экспертъёс, обозревательёс, шуом, сыӵе журналистъёс, кудъёсыз, шуом, журналистикаез сяна зол тодо экономикаез, журналистикаез сяна зол тодо на, шуом, кыӵе ке но нимысьтыз культураез, да, музыкальной культураез. Пӧртэм удысъёсын. Пӧртэм. Кыӵе ке но оглом тодон-валанзы вӧзын вань на вакчи сыӵе специализацизы, шуом, ведь. Соин ик вот со дыр одӥгез муг, малы вот сюбеггес кадь адске. Вань действительно азьло куке но Домокош удмурт литературая шуиз вал, со пе возиське куинь ноку но вужмисьтэм темаос вылын. Три вечно зелёные темы удмуртской литературы, шуиз вал. Колхоз улон, заводъёс кылдытон но гуртысь интеллигенция. Журналистика но озьыгес ик. Гурт улон, шуомы, кыл но дышетон удыс, ну вот сыӵегес тема со ведь. Кызьы паськытатоно, ну вот, наверно, экономика удысъёсы выжоно. Вот тани тӥ шуиськоды, экономика удысэ выжоно. Ну, лэсьтом ми тани экономика сярысь кыӵе ке но программа, передача мед луоз. Кыӵе учкись луоз, кин сое учкоз удмурт кылын? А тӥ лэсьтэ, собере адӟоды, ӝыны ар улэ но соцопрос лэсьтэ, учкомы, кин учкоз. Вот малпасько, вот кин меда учкоз сое. Милям, мон малпасько, со учкисьёсмы, со эшшо дасесь ӧвӧл на сыӵе программаосты учкыны, мынам малпамея сыӵе. Ну, кызьы шуод, ведь учкисез тоже дышетоно, будэтоно. Кин тӥледлы дась учкись ваёз, кытысь сое шедьтомы? Малы ке шуоно, озьы ик валатон вань: великая литература требует великого читателя. Со веранэз ик, вот вераськон ӧрамы выжтоно ке, ведь со озьы. Одӥг ласянь можно мыныны, шуомы, лыдӟисьлэн куронъёсызъя гинэ. Ну, что попсовой маръёс ке лэсьтыны, тэтчанъёс маръёс ке, фольклор шуыса, огъя соос фольклор самодеятельностез возьматыны, шуомы, можно, озьыгес но луо, ужаськомы но. Но ведь вань, шуомы, фольклор, со кудӥз сцена вылын сыӵе фольклор, а вань фольклор, кудӥзлэн ӝуждалаез мукетгес ини. То есть не ӝуждалаез, а мурдалаез, шуом. Асьмеос, на самом деле, ум тодӥське, мар со фольклор. Асьмелы потэ, дӥсь дӥсямы, вуж дэрем дӥсямы но, сцена вылын кырӟамы но, вот со. Арган. А мургес учкыны кулэ со фольклоре но. Асьмеос ум тодӥське, кыӵе сандык вылын пукиськомы. Асьмеос пукиськомы сандык вылын но возьматӥськомы, вот со вуж сандык вылын пукиськом шуыса, а усьтэм, султыса, со сандыкез усьтэммы асьмелэн уг поты, а усьтоно но, отчы пырыса, отын бугырсконо. Вера Григорьевна, табере кылъёс, выль кылъёс сярысь вераськем потэ вал. Журналистлэн кылыз кыӵе со? Та ласянь пӧртэм вераськонъёс калыклэсь но тани дэмланъёссы, ӵектонъёссы лыкто, кинлы ке яра, кинлы ке уг. Вот кыл ласянь мон верасько но, кӧня ке мукетгес ӧре кожо. Тае мае тӥ али вераськоды, действительно, шуо, вот трос пе выль кылъёс пырто но, омыре ум валаське. Мон сыӵе лыдӟисьёс но учкисьёс пӧлы уг пыриськы. Мыным ваньзэ, мар выльзэ сёто, мыным со ваньмыз кельше. Малы ке шуоно, мон валасько, тодосчи луэменым но, со удысын ужаменым но валасько, малы ке шуоно, ведь асьмеос мукетсэ пинал лыдӟисьёсты, учкисьёсты будэтӥськомы. Мар уг вала мынам анае, кудӥзлы, шуомы, 80 арес, шуомы, монэ 40 аресъемез эшшо валатыны, дышетыны луэ. Но тӥляд передачаосты вылын, гожтэмъёс вылын ведь будэ 20 аресъем егит поколение, кудӥзлы вот со выль кылъёс норма луыны кулэ, однозначно. Мукетыз кыӵе ке но югдур, кызьы выль кылъёсты, удмурт кылъёсты, терминъёсты вӧлмытон, мукетыз югдур ӧвӧл, именно сое ведь вӧлмытонэ пырисько журналистъёс. Соин ик мон кык киыным со понна, ваньмыз со мед луоз, выльыз мед луоз. Кин сое уг вала, со, скорее всего, солэн проблемаез. Дышетскыны кулэ, дышетскыны кулэ, мед валалоз. Зэмзэ но, озьы ик уг валаськы, куке «Удмурт дунне» газетын гожтӥськонъя вераськыны кутскиськод, ми ум валаське кылъёсты, соин ум басьтӥське, шуо ке. Со обывательлэн учконэз, валаськод-а, со, ну, ведь кӧня ке ужано ас ачид бордын, ачид бордын, соин ик сыӵе учконэ. Та бордытӥськысал на азьло, шуомы, 60-тӥ аръёсы газетъёсын туж трос вал ӟуч кылъёс, русизмъёс, могучий но, кипучий но шуса гожъяло вал. Значит, море кылэз зарезь интые мора гожъяло вал. Но ведь со вакытъёс ортчизы, со кинлы ке но со кельше вал, со вакытъёс ортчизы, мукет поколение будӥз, асьмелы со туннэ серем потэ ини. Соин ик 20-30 ар ортчыса, мед луоз озьы, мукетыз пинал поколение, вот туннэ асьме журналистика сярысь но кӧня ке мед серекъялоз, ведь озьы гожъяськыло на вылэм шуса. Соин ик кыл сярысь вераськонэз мон кӧня ке мукет ӧре выжтысал мар пумысен. Мон выжтысал стиль ласянь. Вот стиль ласянь кылэз шӧдон-валанмы журналистъёслэн ӧжытгес. Мон со удысъёсын но вырисько бере, вот со ласянь шекъёссэ мон котьку но шедьтӥсько ваньмаз но газетъёсысь, удмурт газетъёсысь, и, конечно, со туж ик чебер уг лу, тужгес но мыным потэ ужано вылэм газетчиослы йыръянъёс бордын. Йыръянъёс бордын, малы ке шуоно, ведь 80 процентэз лыдӟисьёс газетэз учко нырысь ик йыръянъёс бордысен гинэ. Синме маръетэ кытчы ке. Да, сыӵе вань социологической исследованиос. Соин ик тӥледыз мед лыдӟозы шуса, йыръянъёс луыны кулэ не только чебересь, узыресь, пуштросэсь, но стиль ласянь шонересь. Тани шуом, одӥг газетысь лыдӟисько: зэмос удмуртъёс тире Кам сьӧрын. Ма тон малпаськод, мон Кам сьӧрын уг ке улӥськы, мон зэмос удмурт ӧвӧл меда? А мон валасько, авторлэн шуэмез потэ вылэм: Кам сьӧрысь зэмос удмуртъёс. Вот озьы гожтоно: Кам сьӧрысь зэмос удмуртъёс. А не зэмос удмуртъёс Кам сьӧрын. А кудӥз мукет палаз уло, соос кинъёс? Вот, а со туж бадӟым анонсной материалын, бадӟым букваосын. И вот сыӵе ляп со, конечно, шуиське, но соос медаз луэ вылэм, ӧжытгес мед луозы вылэм. Тунсыко пӧрме вераськонмы, туннэ вераны кулэ журналистика удысын, асьме йӧскалык журналистика удысын, удмурт журналистика удысын гырымтэ бусы на. Соглаш, малы ке шуоно, журналистика но гырымтэ, да, трос удысъёс гырымтэ, целина, кызьы шуисько, гырыно но гырыно. Озьыен, асьмелэн ужмы трос. Сӥзёнды вакчияк журналистъёслы, туннэ нуналлы ужасьёслы но вуоноосызлы, кин дасяське та удысэз быръыны. Ой, сӥзён сётон со мон не тодӥсько, но, наверно, ужано кыл бордын, вот стиль ласянь ваньмыз мед ӟечлыко луоз, собере муртоно материалъёстэс вот куртчылӥсьгес луоно, дӥсьтӥсьгес луоно. Собере тани туж потэ вылэм асьме удмурт дуннемы сярысь, то есть не газет сярысь, а удмурт дунне сярысь, финн-угор дунне сярысь ӟуч кылын проектъёс мед луозы вылэм. Сое мед дасялозы вылэм удмурт журналистъёс ик. Но ӟуч лыдӟись но учкисьёс понна, малы ке шуоно, асьмеос асьме дунне пушкын выемын ини. Мыным ик вераськоды со югдуръёс сярысь, кудзэ мон тӥтэк но, журналистъёстэк но тодӥсько. А со югдуръёсты мед тодозы вылэм ӟуч лыдӟисьёс но улӥсьёс асьме элькунын яке асьме Ижкарын, шуомы, малы ке шуоно, асьмеос параллельно улӥськомы. Соос асьсэ улонэнызы, асьмеос асьме улонэнымы. И вот мыным потэ вылэм, сыӵе проектъёс кулэ. Тужгес но телевидениын. Та, Вера Григорьевна, кызьы шуиды, ог 20-30 ар ортчыса, соку егит журналистъёс туала журналистика сярысь серекъяса, серем пыр вералозы, зэм но озьы ик мед луысал, мед будозы зэмос кужмоесь журналистъёс, кудъёсыз али тани дышетскыны пыро Удмурт кун университетэ. Тау ми доры лыктэмды понна, ми зэмзэ но туннэ троссэ, мон троссэ тодӥ, малы ке шуоно. Тау, Вера Григорьевна.